¿Quieres saber cómo activar y desactivar el sonido del teclado de marcado en tu Realme C85, todas las versiones y no sabes cómo? Quédate en este tutorial que te enseño el paso a paso. Primero, entramos al icono de ajustes, bajamos hasta sonido y vibración y aquí venimos hasta más sonidos. Y aquí tenemos tono del teclado de marcación que podemos desactivar y activarlo desde aquí cuando tú quieras, ¿vale? Pues ya estaría, chicos. Espero haberte ayudado. Si es así, no olvides suscribirte, poner tu me gusta al video y dejar tu comentario.